Okushaba oku nikwizira omu bwire ahu abeegi ba P7 baatsigaza esaabiiti emwe n'ebiro bikye okushutamira ebibuuzo ebitebeekanisiibwe UNEB ebya PLE. Amashomero aga agateeranire aha, Bataringaya, Mbarara Middle and Mandela Junior School okubugabuganira aha n'eky'embabazi. Nyowe tinyine bigambo bingi kwihaho itwe ab'amashomero nk'oku twateeranire aha nitwenda kubasiima abazaire baitu abaabaasa kwija. Omuriisa wa Greater Mbarara Archdeaconry yaabanza ahari Ebenezer Jenice. God will make you the head but not the tail. Sure some of us had lost hope that you're not coming but you've really made it and we really thank God that you've come thank you so much. Mbarara eyombekirwe aha musingye gwa Ruhanga, God's people. Mwahurira? Okukira munonga ba maama. Mwebare! Mwebare kuzaara abaana, mwebare kubakunda, mwebare kubafeera kubi. Bishop Sheldon Mwesigwa ahari Katojo Primary School yaabanza n'okwigura oburaaro obwombekirwe abazaire na bwanyima abeegi baahaasirwa. To be dedicated to the Lord for his gracious guidance. Orabire gye omu ishomero eriri aha musingi gw'okumanya Ruhanga tokubaasa kumukurata. Tokubaasa. Ahakuba we takwega biriya byonka eby'okuhika. Kandi nitusiima Bishop wabaasa kwija kutuheereza omuganda ogu kubaasa kudedicatinga abaana abo. Abazaire nitubasiima abazaire ababaasize kukwatiraho abaana kuruga nibatandika eishomero emyaka erikurenga omuri mwenda kuhitsya obwire obu. Twaza aha ishomero rya Uganda Martyrs Primary School okushaba kwakorerwa aha kereziya ya Uganda Martyrs Parish okwayebemberwamu Rev Father Edras Biinomuganzi Bwana Mukuru wa Bitooma Parish. Emiteire etakahugira akushabira abaana bonka but we need to thank God then God will see will receive our thanks and he will bless us in return. Some of you are staying in town, actually most of you are staying in town, some of you might go the village. Domestic violence neteganisa. Obu nibwo bwire bw'okwongyera kwetebeekanisa. Kwonka ekihango munonga n'obutapapa, n'obutagira bwoba ahabw'okuba ebintu ebi turikuza kukora, ebi murikuza kukora byona n'ebi mutwire nimubugana, tihariho kintu kisya ahi murikuza kukiiha. Abeegi b'ekibiina kya mushanju ab'omwaka ogu nabo kwija okukora ebibuuzo bya PLE ebiro 89.